Дьаһалта норуот күннээҕи кыһалҕатын быһаарар норуокка саамай чугас былаас уоргана. Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатын сүрүн соругунан Российскай Федерацияҕа олохтоох бэйэни салайыныы уопсай принциптэрин туһунан 131 нүөмэрдээх федеральнай сокуонунан Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон устаабынан уонна онтон да атын федеральнай республикатааҕы нормативнай акталарынан көрүллүбүт боломуочуйалары толоруу буолар. 2019 сыл улууспутугар Российскай Федерацияҕа тыйаатыр, Саха Республикатыгар сомоҕолоһуу, Үөһэ Бүлүү улууһугар тыа хаһаайыстыбатын сылларын былааҕын аннынан сэмэй ситиһиилэрдээх бэрт сэргэхтик ааһан иһэр. Кэккэ киэн туттар дьоммут, тэрилтэлэрбит кэрэ-бэлиэ үбүлүөйдэрин үлэҕэ-хамнаска өрө көтөҕүллүү быһыытыгар-майгытыгар атаардыбыт. Үөһээ Бүлүү улууһун олоҕор ураты суолталаах түгэннэринэн омук дойдуларын кытта доҕордоһуу сыһыан бөҕөргөөһүнэ 2021 сылга ыытыллыахтаах 25 Манчаары оонньууларын тэрээһинигэр уонна ыытыытыгар Горнай улууһун кытта сөбүлэҥ түһэрсиитэ 2022 сылга биһиэхэ буолуохтаах Олоҥхо ыһыаҕар туруктаахтык бэлэмнэнии саҕаламмыта буоллулар. Ураты болҕомто сыал-сорук биллэн турар 1941-45 сыллар Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ немецкэй фашистскай Германияны кыайыы 75 сылын туолуутугар уонна көмүс ньээкэ уйабыт Үөһээ Бүлүү оройуона төрүттэммитэ 85 сылыгар туһуланыа. Үлэлии турар сокуоннарга уонна Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон устаабыгар олоҕуран, бүгүн эһиги дьүүлгүтүгэр Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын уонна дьаһалтатын 2019 сыл уон ыйын устата ыыппыт үлэтин туһунан отчуоту таһаарабыт. Отчуоту бэлэмниир кэмҥэ үлэ-хамнас хайдах барбытын, дириҥник ырытыы, кэлэр 2020 сылга уонна улууспут 2030 сылга дылы социально-экономическай сайдыытын стратегиятын олоххо киллэрии суолларын торумнааһын оҥоһулунна. Стратегиябыт сүрүн соруга муниципальнай программалар нөҥүө хас биирдии Үөһээ Бүлүү олохтооҕун олоҕо уйгулаах, туруктаах буолуутун хааччыйыы. Экономика управлениетын салайааччытынан Петрова Дария Александровна үлэлиир. Улууска 21 муниципальнай тэриллии баар. Нэһилиэнньэ ахсаана 21 121 киһи, ол иһигэр улахан уонна орто тэрилтэлэр үлэһиттэрин ахсаана 3799 киһиэхэ тиийдэ. Ааспыт сылга тэҥнээтэххэ, 98 сыалы 5 бырыһыан. Нэһилиэнньэ орто хамнаһа 5 тыһыынча аҕыс мөһөөх сеттуон солкуобай биэс харчыга тэҥнэстэ. Ол эбэтэр ааспыт сылтан түөрт сыалы үс бырыһыанынан улаатта. Пенсионер ахсаана 6246, кинилэртэн 1883 үһэ, ол эбэтэр 30 сыалай биир бырыһыаны үлэлиир. Пенсия орто кээмэйэ 18 тыһыынча 2 мөһөөх 85 солкуобай икки харчыга тэҥнэстэ. Ааспыт сылга тэҥнээтэххэ, 4 сыалай 9 бырыһыанынан үрдээтэ. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун хааччыйар кииҥҥэ 144 киһи учуокка турар. Бу дьонтон хеттон киһиэхэ пособие ананна. Уон ый түмүгүнэн 239 оҕо төрөөбүт. Былырыын 244 этэ, ол эбэтэр икки сыалай биир бырыһыанынан аҕыйаабыт. 115 киһи өлбүт, былырыын 126 этэ. Онон нэһилиэнньэ ахсаана 124 киһинэн үрдээтэ. Улууска 68 саҥа ыал регистрацияламмыт. 24 ыал сокуонунан араҕыста. 2019 сыл 9 ый түмүгүнэн улууска 599 киһи кэлбит, онтон 554 киһи барбыт. Ааспыт сыл туһааннаах кэмигэр 611 киһи кэлбит, 533 киһи барбыт, ол эбэтэр кэлии 9 сыалы 7 бырыһыанынан аҕыйаабыт, барыы 18 сыалы 2 бырыһыанынан аҕыйаабыт. Үп-харчы салаатын Иванова Саргылана Самуиловна салайар. Отчуоттуур кэмҥэ улахан уонна орто тэрилтэлэр үп-харчы өттүнэн туруктарын көрөр буоллахха, барыыстаахтык үлэлиирэ биоһун бырыһыан, ночооттоохтук үлэлиирэ эмиэ биоһун бырыһыан. Тэрилтэлэр ночоотторо 6 мөлүйүөн 396 тыһыынча солкуобай, былырыын 13 мөлүйүөн 607 тыһыынча солкуобай этэ. 2019 сыл балаҕан ыйын бастакы күннээҕи туругунан улуус ылар иэһэ 46 мөлүйүөн 500 тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Биэрэр иэспит 139 мөлүйүөн 800 тыһыынча солкуобайга тиийдэ. Биэриэхтээх иэспит ылар иэспититтэн 93 сыала 3 мөлүйүөнүнэн элбэх. Кредиккэ уонна займҥа иэс суох. Эргиэн бары тэрилтэлэринэн табаар эргиирэ 1 миллиард 886 мөлүйүөн 34 тыһыынча 6 мөһөх солкуобайга тэҥнэстэ. Ити ааспыт сыл туһааннаах кэмин көрдөрүүтүн тэҥнэбил сыананан 104 сыалы 3 бырыһыан. Улуус хас биирдии киһитигэр табаар эргиирэ 90 тыһыынча 16 холкуобай 9 харчыга тэҥнэстэ. Общественнай аһылык эргиирэ 38 мөлүйүөн 443 тыһыынча 6 мөһөөх солкуобай буолла. Ол эбэтэр 108 сыалай биир бырыһыан. Нэһилиэнньэҕэ төлөбүрдээх өҥөнү оҥоруу 218 мөлүйүөн 731 тыһыынча 7 мөһөөх солкуобай, биир киһиэхэ тиксэрэ 10 тыһыынча 4 мөһөөх 39 солкуобай 7 харчыга тэҥнэстэ. Улуус улахан уонна орто тэрилтэлэринэн өҥөнү оҥоруу олох-дьаһах коммунальнай доруобуйа харыстабылын былырыыҥҥыттан үрдүк, үөрэхтээһин өҥөнү оҥоруута былырыыҥҥы көрдөрүүгэ тиийбэтэ. Тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччытынан Иванов Сергей Иванович ананан үлэтин эрчимнээхтик саҕалаата. Улууска тыа хаһаайыстыбатын үс производственнай тэрилтэтэ, 13 нэһилиэк потребительскай кооперативтара, түөрт бюджетнай тэрилтэлэр хаһаайыстыбалара, Үөһээ Бүлүү өҥөнү оҥорор потребительскай кооператив, икки соҕотуопка тэрилтэтэ, үүтү соҕотуопкалыыр Үөһээ Бүлүү хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба уонна эти соҕотуопкалыыр Бай-Тай тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператив, 114 бааһынай хаһаайыстыба, Мелиорация өҥөтүнэн хааччыйар Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин мелиорацияҕа управлениетын Үөһээ Бүлүүтээҕи филиала үлэлииллэр. Сэтинньи бастакы күннээҕи туругунан улууска ынах сүөһү ахсаана 12 591 төбөҕө тэҥнэстэ. Ол иһигэр ыанар ынах 4 149 төбө, сылгы 10 618 төбө, сибиинньэ 441, дьиэ көтөрө 1715. Тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарыыга үүт ыаһына баалабай 7663 сыалай 14 тоннаҕа тэҥнэстэ. Эт оҥоруута тыыннаах ыйааһынынан 1768 сыалай 3 тонна, сымыыт оҥоруута 200 сыалай 4 тыһыынча штука. Үүт соҕотуопката 3863 тонна, хортуоска 1733 тонна, оҕуруот аһа 413 сыалай 9 тонна, от 23 493 тонна, сенаж 2 287 тонна. Уопсайа улууска 69 279 гектар тыа хаһаайыстыбатын сирэ, ол иһигэр бааһына 2160 га, ходуһа 25 811 га, мэччирэҥ 39 249 га, быраҕылла сытар сирдэр 2059 га баар. Бырамыысыланнас тутуу уонна инфраструктураны сайыннарыы управлениетын Дмитриев Николай Николаевич салайан үлэлэтэр. Уон ый түмүгүнэн тутуу бары тэрилтэлэринэн уонна урбаанньыттарынан барыта 492 мөлүйүөн 658 тыһыынча солкуобай суумалаах үлэ оҥоһулунна. Эбэтэр былырыыҥҥы кэми кытта тэҥнээтэххэ 348 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Сыл саҕаланыаҕыттан 124 олорор дьиэ үлэҕэ киирдэ, былырыын 42 дьиэ киирбит, Уопсай иэнэ 11 222 квадратный миэтэрэ, былырыын 3 87 квадратный миэтэрэ. Сахам сирэ 21 үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн 2020 сылга үлэҕэ киириэхтээхтэр Нам нэһилиэгэр 105 миэстэлээх култуура дьиэтэ, Кэнтиккэ спорт саалата. Оҥхойго уонна Быракааҥҥа многофункциональнай култуура уонна спорт кииннэрэ тутулла тураллар. Кэнтиккэ икки квартиралаах эдэр специалистар дьиэлэрэ тутуллан бүттэ. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору көрөр тэрилтэлэргэ эбии миэстэни таһаарыы инвестиционнай программанан хороҕо биир этээстээх ыл-ыстыкаа материалынан 75 миэстэлээх оҕо уһуйаана тутуллан бүтэн, бу дьыл ахсынньы 20 күнүгэр үөрүүлээхтик арыллыа. Хаарбах дьиэлэртэн дьону көһөрүү программа чэрчитинэн 2019 сылга түөрт ыал тутуллан турар дьиэҕэ киирдэ. 2020 сылга үс саҥа элбэх квартиралаах дьиэ тутуута саҕаланар. 2025 сылга диэри уопсайа 24 тыһыынча кэриҥэ квадратный метр иэннээх аварийнай дьиэ саҥа дьиэнэн солбуллуохтаах. АЛРОСА акционернай компания дивидениттэн үбүлэнэн Боотулуу нэһилиэгэр 165 миэстэлээх икки этээстээх таас оскуола тутуута саҕаланна. Тамалакаан нэһилиэгэр 45 миэстэ детсад саастаах уонна 100 миэстэ оскуола саастаах оҕолорго аналлаах саҥа эбийиэк тутуута 2025 сылга түмүктэнэрэ былааннанар. Тобуруокап Петр Николаевич аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи култуура киинин саҥа дьиэтин тутуута бара турар. 2025 сылга түмүктэнэрэ былааннанар. Нэһилиэктэргэ кытаанах бытовой отходтары дьаһайарга аналлаах хомуйар туочукалар турдулар. Саха Республикатыгар судаарыстыбаннай чааһынай бииргэ үлэлээһин программатынан Үөһээ Бүлүү киинигэр тупсаҕай көрүҥнээх 204 миэстэлээх, үс этээстээх оҕо уһуйаана 2020 сылга үлэҕэ киириэ. Тулаайах оҕолору дьиэнэн хааччыйыы чэрчитинэн аҕыс чааһынай дьиэ тутулунна. Бырамыысыланнас бородууксуйатын оҥорон таһаарыы 10 ый түмүгүнэн 833 мөлүйүөн 103 тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Ол эбэтэр 100 сыала биир бырыһыанынан былырыыҥҥы көрдөрүүттэн үрдээтэ. Улуус дьаһалтатын ыам ыйын 31 күнүнээҕи 98 нүөмэрдээх уурааҕар олоҕуран, оҥорон таһаарыыга былаан 18 көрүҥтэн 17-тэ туолла. Эти, килиэби оҥорон таһаарыы, үүт бородууксуйаларыттан сүөгэйи, убаҕас сүөгэйи оҥоруу туолбатылар. Быйыл Дьабарыкы хайаттан 7 тыһыынча тонна таас чох уонна Кыһыл Сыыртан 900 тонна газоконденсат кэллэ. Муниципальнай наадыйыыга анаан быйыл 175 тонна таас чох атыыр бастаахха тиэйилиннэ. Сиэлиити суортуур уонна суулуур массыына ылыллыахтаах. ВВК Групп хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба салайааччы Корякин Евгений Данилович тимир бетон сыбаайалары уонна пластик түннүктэри Үөһээ Бүлүүгэ оҥорор буолла. Инфраструктураны сайыннарыы чэрчитинэн ыраах сытар нэһилиэктэри түргэн интернетинэн хааччыйыы бара турар. Фонда салайааччыта Миронова Тамара Никифоровна сэтинньи маҥнайгы күнүнээҕи туругунан 2019 сылга акцизтартан нэһилиэк дьаһалталарыгар уопсайа 9 мөлүйүөн 563 тыһыынча 5 мөһөөх 25 солкуобай кэллэ. АЛРОСА акционернай компания дивидениттэн Үөһээ Бүлүү уонна Үөдүгэ нэһилиэктэрин дьаһалталарыгар уулуссалары кытаанах бүрүөһүннүүргэ 56 мөлүйүөн 70 тыһыынча солкуобай бэриллэн, 4 тыһыынча 783 метр уһуннаах уулуссаларга асфальт уурулунна. 2019 сылга Танго ВВК тэрилтэ Семенов Иннокентий Николаевич барыта маар уонна көрдүгэн сиргэ Боотулу көтөрдөөх икки ардыгар 5 сыалай 1 километр суолу тутта. Бэйэбит улууспут бюджетыттан 13 мөлүйүөн ороскуоттанна. Тэтим хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Васильев Иван Иванович 2019 сылга Өргүөт уонна Быракаан суолугар гравий кутта. Быйылгыттан Кырыкыйга дылы суол оҥоруута саҕаланна. Инблавер хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Николаев Иван Егорович Куду учаастакка дылы 6 километр суол оҥордо. Хомустаах суолугар үлэ саҕаланна. Муниципальнай баайы-дуолу дьаһайыы кэмитиэтин Филиппов Артем Владимирович салайар. Мин докумуоннарым нөҥүө 114 аренда дуогабара регистрацияланна, 2016 сыл ыам ыйын бастакы күнүнээҕи 119 нүөмэрдээх федеральнай закон Уһук Илиҥҥи гектар туһунан сокуон олоххо киириитин хаамыытынан 78 сайабылыанньа киирдэ, онтон 62-тигэр дуогабар оҥоһулунна. Элбэх оҕолоох ыалларга 11 дуогабар оҥоһулунна, бас билиигэ бэрилиннэ уонна регистрацияланна. Икки сир учаастага кадастровай учуоттан уһулунна, үс аренда дуогабара көтүрүлүннэ. Кадастровай инженердэр кытта үлэлэһэн сүүрбэ тутууга техническэй былаан уонна 14 сир межевой былаана оҥоһулунна. Сыл түмүгүнэн сири түүлээһиҥҥэ 167 сир учаастага бэрилиннэ. 2019 сыл кадастровай учуокка 251 сир турбут. Үөрэхтээһин киһи уонна уопсастыба бүттүүн сайдыытын мэктиэлиир сүдү күүс. Улуустааҕы үөрэх салалтатын начальнигынан Барбуев Спирдон Олегович үлэлиир. Быйылгы үөрэх сыла улуус үөрэҕин ситимигэр хас биирдии оҕо тус ситиһиилээх буолуутун сылынан биллэриллэн, үрдүк соруктары туруорар. Бу сыл улууска Георгий Николаевич Чиряев аатынан Хоро, Николай Гаврилович Золотарев, Ньукулай Дьокуускай аатынан Харбалаах, Боотулу орто оскуолалара, 100 сыллаах, Балаҕаннаах сүрүн оскуолата 75, Кэнтик нэһилиэгин сайыны оҕо саада бүһөн сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтээтилэр. 2019-2020 үөрэх дьылыгар улууска барыта 3706 үөрэнээччи баар. Ааспыт үөрэх дьылын түмүгүнэн үөрэҕи билии 99 сыалай 8 бырыһыан, хаачыстыбата бүһөн сыалай 7 бырыһыан. Быйылгы үөрэх дьылыгар бүһөн алта үөрэх тэрилтэтигэр 963 педагогическай үлэһит үлэлиир. 11 кылааһы 238 оҕо бүтэрбититтэн 9 оҕо кыһыл көмүс, 24 оҕо үрүҥ көмүс мэтээллэринэн, 8 оҕо туйгун аттестатынан бүтэрдилэр. Оскуола иннинээҕи үөрэхтээһиҥҥэ 30 тэрилтэ 1814 итиллээччини хабар. Оҕо саадыгар уочаракка 289 оҕо турар. Быйыл сайын улуус үрдүнэн үс сезоҥҥа арахсан барыта 33 сайыҥҥы лааҕыр 1350 оҕону хабан үлэлээтэ. Сайын устата уопсайа 2590 оҕо сынньалаҥ араас көрүҥүнэн хабылынна. Бу 81 сылай 6 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Өрөспүүбүлүкэ бюджетыттан 6 мөлүйүөн 280 тыһыынча солкуобай уонна улуус бюджетыттан 2 мөлүйүөн көрүлүннэ. Трудовой лааҕыр саҥалыы тутуллан, 180 оҕо сынньанан, эбии дьарыктанан, астынан тарҕаста. Улууска аҕыс агрооскуола ситиһиилээхтик үлэлиир. Биир сонун сүүрээн сааскы уонна күһүҥҥү каникулларга Дабайыы диэн каникул оскуолата тэрилиннэ. Сүрүн сыала үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии, сааскы оскуолаҕа 120, күһүҥҥүгэ 190 оҕо дьарыктанна. Улуус оскуолалара аан дойду бастыҥ методикаларын кэтээн көрөллөр. Ол курдук Сингапур үөрэҕин технологиятын туһаныыны киллэрдилэр. Инникигэ хардыы научнай-практическай конференция Үөһээ Бүлүү хамаандата Саха сиригэр бастакы миэстэни ылбыта. Биир сонун тэрээһини баһылык олимпиадатын ыытыы үтүө үгэскэ кубулуйда. Үс үүнүү сайдыы точката «Точка роста» оҕону сайыннарар киин арылынна. 2024 сылга дылы 11 итинник киин баар буолуохтаах. Улуус үөрэнээччилэриттэн 54 бырыһыана 1804 оҕо эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэринэн хабыллар. Оҕо технопарката тэрилиннэ, Тускул оҕо киинигэр саҥа степ оҕо телерадиостудията, Jazz Peak английскай тыл куруһуога арылыннылар. Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕо искусство оскуолатыгар уруһуй учууталларын ассоциацията Савина Майя Васильевна үлэтин саҕалаата. Ыарахан турукка киирэн сөптөөх оҕолору сэрэтэр киин иһинэн уйулҕаны кэтээн көрүү ньыматынан 3300 оҕо хабылынна. Кэнники кэмҥэ тылын сайдыыта бытаан, төрүт тылынан саҥарбат оҕо элбээбитэ киһини дьиксиннэрэр. Логопед, дефектолог идэлээх үлэһиттэр наада буолар кэмнэрэ тирээн кэллэ. Үөһээ Бүлүүтээҕи оройуоннааҕы кииннэммит балыыһа Саха Республикатын судаарыстыбаннай бюджет тэрилтэтин кылаабынай бырааһынан Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Сидоров Александр Семенович ананан кэлэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Улууспут олохтоохторун доруобуйаларын көрдөрүүтэ. Өлүү коэффициена 5 сыла иккигэ тэҥнэстэ. Өрөспүүбүлүкэ орто көрдөрүүтэ 7,9. Оҕо төрөөһүнүн коэффициена 8,3. Өрөспүүбүлүкэ орто көрдөрүүтэ 13,3. Нэһилиэнньэ улаатыытын коэффициена 3,1. Өрөспүүбүлүкэ орто көрдөрүүтэ 5,4. Улууска төрөөһүн намтаабытын суотугар нэһилиэнньэ улаатыытын коэффициена республика орто көрдөрүүтүттэн 57,4 бырыһыанынан кыра буолла. Хаан эргиирин кэһиллиититтэн үөскүүр ыарыы 100 тыһыынча киһиэхэ 119 сыала иккигэ тэҥнэстэ. Өрөспүүбүлүкэ орто көрдөрүүтэ 351 сылай 9, ол эбэтэр улуус көрдөрүүтэ 2 сылай 9 төгүл намыһах. Искэн ыарыы, злокачественное новообразование, 100 тыһыынча киһиэхэ 80 сыалай 9-ка тэҥнэстэ. Өрөспүүбүлүкэ орто көрдөрүүтэ 141 сылай 8, ол эбэтэр улуус көрдөрүүтэ 1 сылай 7 төгүл намыһах. Мэйии тымырдарынан хаан эргиирин харгыстаныыта, острые нарушения мозгового кровообращения, инсульт, коэффициена 100 тыһыынча киһиэхэ 19 сыала түөккэ тэҥнэстэ. Өрөспүүбүлүкэ орто көрдөрүүтэ 4,1 сыалай 8, ол эбэтэр улуус көрдөрүүтэ 2 төгүл намыһах. Төбө тымырдарын бүөлэнэр ыарыыта цереброваскулярная болезнь, тромбоз, эмболизм 100 тыһыынча киһиэхэ 52 сыала үскэ тэҥнэстэ. Өрөспүүбүлүкэ орто көрдөрүүтэ 76 сыалай 6, Ол эбэтэр улуус көрдөрүүтэ биир сыла биэс төгүл намыһах. Сүрэх тымырдарын кыарыыр ыарыыта ишемическая болезнь сердца 100 тыһыынча киһиэхэ 85 сыла сэттэҕэ тэҥнэстэ. Өрөспүүбүлүкэ орто көрдөрүүтэ 161 сылай үс, ол эбэтэр улуус көрдөрүүтэ биир сылай аҕыс төгүл намыһах. Сүрэх инфаркта 100 тыһыынча киһиэхэ 9 сыла биэскэ тэҥнэстэ. Өрөспүүбүлүкэ орто көрдөрүүтэ 24 сылай алта, ол эбэтэр улуус көрдөрүүтэ 2 сылай биэс төгүл намыһах. Тас дьайыыттан өлүү 100 тыһыынча киһиэхэ. Бэйэҕэ тиийинии өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 24 сылай икки буоллаҕына, Үөһээ Бүлүүгэ 23 сылай аҕыс, ол эбэтэр биир сылай 65% намыһах. Ууга былдьаныы өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 11 сылай алта буоллаҕына, Үөһээ Бүлүүгэ 14 сылай икки, ол эбэтэр 22 сылай 41% үрдүк. Өлөрүү өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 14 буоллаҕына, Үөһээ Бүлүүгэ 9 сылай биэс, ол эбэтэр 47 сылай 36% намыһах. Суол саахалыгар сэттэ ыала 3% буоллаҕына, Үөһээ Бүлүүгэ бэлиэтэммэтэ. Арыгыттан сүһүрүү өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 9 сыалай биир буоллаҕына, Үөһээ Бүлүүгэ 14 сыалай икки, ол эбэтэр 54 сыалай 34 бырыһыанынан үрдүк. 2019 сылга сүрэх инфарктыгар уонна мэйии тымыра бүөлэниитигэр эмтээһин саҥа ньымата түөрт ыарыһахха үрдүк таһымнаахтык туттулунна. Ыарыыны сэрэтэр үлэ чэрчитинэн барыта 114 тэрээһин ыытылынна. 3722 киһи хабылынна, ол иһигэр 1444 оҕо. Профилактическай медицинскэй көрүү сыллааҕы былаан 5541 киһи, туолуута 2634 киһи, ол эбэтэр 47 сылы 53 бырыһыан. 2019 сыл 10 ыйын түмүгүнэн сэттэ сэлликтээх булуллубут буоллаҕына, алта сэлликтээҕэ профосмотр түмүгүнэн булулунна. Улуус үрдүнэн барыта 9886 киһи флюорографияны ааста. Онно 58 киһиэхэ тыҥатыгар уларыйыы баара бэлиэтэннэ, ол иһиттэн 6 киһиэхэ тыҥа сэллигэ. 2019 сыл 10 ыйын түмүгүнэн 14 сэлликтээх бэлиэтэннэ. Ол иһигэр биир оҕо. Үөһээ Бүлүү улууһун 23 нэһилиэгэр 14 сэлликтээх олорор. 12 нэһилиэккэ сэллик ыарыы бэлиэтэммэтэ. Нэһилиэнньэ уопсай ахсааныттан ФЛГ-нан 87% хабылынна. Телемедицина Үөһээ Бүлүү улууһугар 2015 сылтан холбоммута уонна Дьокуускай куорат бары эмтиир тэрилтэлэрин кытта ыкса үлэлиир. 2016 сыл пилотнай проект быһыытынан Боотулуу учаастактааҕы балыыһатын кытта сибээс олохтоммута. Телемедицина нөҥүө Дьокуускай куорат эмтиир тэрилтэлэрин кытары 191 консультация, ол иһигэр 54 былааннаммыт, 106 уталытыллыбат, 31 суһал көмө оҥоһуллубута. Алданнааҕы медучилищены кытта 2014 сыллаахха түһэрсиллибит хардарыта үлэлэһиигэ сөбүлэҥ чэрчитинэн 2019 сылга биэс фельдшер үөрэхтэрин бүтэрэн кэлэн биэс нэһилиэккэ Харбалаахха, Тамалакааҥҥа, Хороҕо, Кырыкыйга, Мэйиккэ ананан үлэлэрин саҕалаатылар. Быйылгы дьыл Россия үрдүнэн тыйаатыр сыла биллэриллибитинэн култуура уонна духовнай сайдыы департамена муниципальнай хаһыаннай тэрилтэ Петрова Сардана Сергеевна түөрт тус сыаллаах программаларынан элбэх өрүттээх култуурунай маассабай үлэни тэрийэн ыытта. Улууспут култууратын быйылгы сэмэй ситиһиилэринэн буоллулар Бүлүү куоратыгар ыытыллыбыт эр дьон ыллыыр өрөспүүбүлүкэтээҕи ырыа күрэҕэр Дүллүкү нэһилиэгиттэн Дорҕоон, Үөһэ Бүлүүтээҕи Петр Николаевич Тобуруокап аатынан култуура дьиэтин иһинэн үлэлиир Ситим эр дьон ансаамбыллара дипломант үрдүк аатын ылбыттара. Дьокуускай куоракка Хотугу кустук ахсыс аан дойдутааҕы фольклор бэстибээлигэр Ситим ансаамбыл лауреат аатын ылбыта. Нам улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо 2019 өрөспүүбүлүкэтээҕи ыһыахха оһуохай күрэҕэр Айталина Мойтохонова Сахаайта бастакы миэстэни, Егор Васильев иккис миэстэни, Олоҥхо күрэҕэр Никита Аянитов Гран-при үрдүк аатын ылбыттара. Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэтээҕи Далбар Хотун күрэххэ интерактивнай куоластааһын түмүгүнэн Дария Павлова маҥнайгы миэстэ буолбута. Айталина Мойтохонова уонна Анатолий Васильев дьиэ кэргэттэрэ бу сыл сэтинньи 30 күнүгэр Россиятааҕы Сыл ыала күрэххэ үгэстэри үйэтитэр дьиэ кэргэн диэн анал ааты ылар чиэскэ тигистилэр. Боотулуу сынньалаҥ киинэ субсидия күрэҕэр кыайан 500 тыһыынча солкуобайга наҕараадаланна. Кэлэр көлүөнэлэри өйүүр фонданан улууска 5 миллион харчы көрүллүбүтүттэн оройуоннааҕы култуура сынньалаҥ киинигэр 2 миллион 500 тыһыынча солкуобай суумалаах светодиодный экран ылыллан, хас биирдии тэрээһин үрдүк таһымҥа ыытыллар кыахтанна. Мин Сахам сирэ 21 үйэҕэ олохтоох инициативалары өйөөһүн программатын чэрчитинэн Боотулуу сынньалаҥ киинин дьиэтигэр хапытаалынай өрөмүөн, Хотун Бүлүү медиа муниципальнай автономнай тэрилтэҕэ өрөмүөн ыытылыннылар. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө улуустааҕы история уонна этнография түмэлигэр Кыайыы өрөгөйүн хоһун саҥардыы үлэтэ бара турар. Балаҕаннаах нэһилиэгэр култуурунай спортивнай комплекс тутуллан үлэҕэ киирдэ. Оҥхойдооҕу сынньалаҥ киинин дьиэтэ Саҥа дьылы көрсө арыллыа. Физическэй култуура уонна успуорт улуустааҕы салалтатын салайааччытынан хапсаҕайга Саха СССР спордун маастара Малардыров Антон Михайлович ананна. Улуус 18 нэһилиэгэ спортивнай саалалаах, онон 5483 киһи физическэй култууранан уонна спордунан утумнаахтык дьарыктанар. Ол нэһилиэнньэ сүүрбэ ыла үс бырыһыанын ылар. Сэтинньи бастакы күнүттэн икки ыйдаах чөл туруктаах кыһын акция саҕаланна. Бу сылга 178 күрэхтэһиигэ тыһыынчаттан тахса улуус спортсменнара кытыннылар. Быйыл хапсаҕайга А категориялаах Бычырдаан бирииһин үрдүк таһымнаахтык ыыттыбыт. Аммаҕа ыытыллыбыт Саха Республикатын норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларыгар сэттэ кыһыл көмүс, түөрт үрүҥ көмүс, уон боруонса мэтээл ылары ситистибит. Хамаанданан хомойуох иһин онус эрэ миэстэ буоллубут. Россия бастакы нүөмэрэ Сардана Трофимова өҥүрүк куйааска аан дойду чемпионатыгар марафоҥҥа Катар куоракка 2 чаас 51 секүндэ сүүрэн 25 кэлбитэ. Көҥүл тустуу маастара Тимур Николаев дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдэ. Мадьыҥылар Наталья Черноградская, Эрчим Баппаҕай Россия чемпионнара буоллулар. Гиревиктэр Михаил Саввинов, Никандр Тимофеев, Дмитрий Михалев Азия чемпионатын кыайыылаахтара, призердара. Даяна уонна Саяника Кондратьевалар дуобат араас көрүҥнэригэр аан дойду призердара. Богдан Прокопьев пауэрлифтиҥҥа Европа чемпиона буолла. Адаптивнай спорка инбэлииттэр уопсастыбаларын салайааччы Петрова Зоя Степановна үлэтэ сыллата тэтимирэн иһэр. Аммаҕа ыытыллыбыт спартакиадаҕа олорон эрэ волейболга быйыл элбэх ситиһиилэннилэр. Александрова Евдокия уонна Багынанова Степанида Астрахань куоракка Россия чемпионатын боруонса призердара буолан, Россия спордун маастарын нуорматын толордулар. Улуус хамаандата Бэрдьигэстээххэ 2021 сылга буолуохтаах Манчаары оонньууларыгар, Уус Алдаҥҥа 2022 сылга буолуохтаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуоттарын ахсыс спартакиадатыгар, биһиги улууспутугар 2022 сылга ыытыллыахтаах Саха АССР тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтин эрчимнээхтик саҕалаата. Ааһан эрэр сылга улуус ыччата улуус уонна өрөспүүбүлүкэ таһымнаах үгүс тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ылла. Олунньу ыйга Үөһээ Бүлүү улууһун КВН-ҥа хомуур хамаандата Бүлүү куоратыгар региональнай күрэххэ иккис миэстэни ылары ситиспитэ. Ньурба куоратыгар биллиилээх судаарыстыбаннай уонна бэлитиичэскэй деятель Александр Гаврилович Габышев 120 сааһыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ кыттыы, Харбалаахха интеллектуальнай оонньууну, аҕа күрэҕин, акциялары ыытыы, Кыайыы знамятын арыаллааһын, онтон да атын сэргэх элбэх тэрээһиннэр улуус ыччатын биир сомоҕо оҥороллор. Эдэр ыччат волонтердар кыаммат араҥаҕа муус, мас тиэйэн, муҥхалаан, кустаан, дьиэ ис-тас үлэтигэр цифровой телевидениени киллэриигэ улахан көмөнү оҥордулар. Сылын ахсын үгэс курдук Дьокуускай куоракка Ураан тэрилтэ араас тэрээһиннэригэр көмө оҥоһуллар. Ыччат отделын специалиһа Прасковья Анатольевна Тимофеева олунньу ыйга Южно-Сахалинск куоракка аан бастакы кыһыҥҥы норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга Саха сириттэн талыллыбыт волонтердары салайан илдьэ сырытта. Синергия Севера Вектор форумнарга кытынна. Ильина Лидия Никифоровна салайааччылаах социальнай көмүскэл салалтатын иһинэн социальнай өҥөннөн туһанар 12 605 киһи баар. Бу сыл 10 ыйын түмүгүнэн манна барыта 315 миллион 24 тыһыынча 532 солкуобай 76 харчы үп бары өҥөлөргө ороскуоттанна. Субсидия нөҥүө гастааһын бырагырааматыгар киирэн 40 ыал олорор дьиэтигэр күөх төлөн умайда. Киин ититиигэ 12 ыал холбонно. Туобуйаҕа, Дүллүкүгэ, Хомустаахха уонна Хороҕо. 73 ыал социальнай контракт түһэрсэн хаһаайыстыба тэринэллэригэр, дьарыктаах буолалларыгар мөлүйүөн 423 тыһыынча 5 мөһөөх солкуобай көмө харчы ыллылар. 16 тыыл бэтэрээнэ дьиэтин уотун өрөмүөннэттэ, биир тыыл түөрт үлэ бэтэрээннэрэ дойду иһигэр сынньанан кэллилэр. Быйыл түөскэ кэтиллэр бэлиэни уонна дастабырыанньаны үс уонна онтон элбэх оҕолоох 72 ийэ ылла. 55 ийэ Саха сирин ийэ хапытаалыгар үһүс оҕолорун төрөөбүт 64 ийэ региональнай ийэ хапытаалыгар докумуоннарын туттардылар. Онтон 53-үһэ олорор дьиэ өрөмүөнүгэр, тыраахтыр, массыына атыылаһыытыгар, кредит төлөөһүнүгэр тутуннулар. Соҕотоҕун олорор аҕам саастаах доруобуйаларынан хааччахтаах дьону көрөргө-истэргэ 25 амарах санаалаах үлэһит үлэлиир. Кинилэр улуус үрдүнэн барыта 118 киһини көрөллөр. Кырдьаҕастар, инбэлииттэр дьиэлэригэр 35 киһи уочаракка турар. Өрөспүүбүлүкэ таһыгар Дьокуускай куоракка көрдөрө, эмтэнэ барар дьоҥҥо бу сылга 110 ыалга баһаарга дьиэлэрэ былдьаммыт түөрт ыалга биир кэмнээх көмө оҥоһулунна. Дьокуускайдааҕы социальнай дьиэҕэ 18 инбэлиит министиэристибэ нөҥүө уочаракка тураллар. 89 инбэлиит, 71 кинилэри арыаллааччы реабилитационнай кииннэргэ баран эмтэнэн кэллилэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата государственнай унитарнай тэрилтэ Үөһээ Бүлүүтээҕи филиалыгар салайааччы Гаврильев Альберт Константинович барыта 403 хочуолунай, ол иһигэр биир газоконденсакка, 24 газка, 16 чоххо үлэлиир. Тэрилтэ 32 сыалай 3 тыһыынча квадратный метр иэннээх муниципальнай уонна 18 сыала 9 тыһыынча квадратный метр иэннээх чааһынай дьиэлэри итиинэн хааччыйар. Тэрилтэҕэ ортотунан 331 киһи үлэлиир. Сыл устата 29 үлэһит уурайда, ол иһигэр биир киһи үлэ миэстэтин аҕыйатыыга түбэстэ, 403 киһи үлэҕэ ылылынна. Хамнас орто кээмэйэ 404 тыһыынча 5 мөөх 25 солкуобайга тэҥнэстэ. Сайын устата тэрилтэ производственнай программатынан Хочуолунайдары уонна ититии систиэмэтин өрөмүөннээһиҥҥэ 15 мөлүйүөн 600 тыһыынча солкуобайдаах үлэ ыытыллыбыт, былааннаммыт үлэ 86 бырыһыана туолбут. Үөһэ Бүлүү улууһун үрдүнэн биир түөрт квартиралаах олорор дьиэ Быракаан нэһилиэгэр уонна түөрт чааһынай дьиэ Туобуйаҕа, Үөһэ Бүлүүгэ, Хороҕо холбоннулар. Хоро нэһилиэгэр саҥа детсад дьиэтэ, Үөһэ Бүлүүтээҕи лицей-интернатын саҥа дьиэтэ ититэр ситимҥэ холбоннулар. Үөһээ Бүлүүтээҕи айылҕа харыстабыл инспекцията Титов Василий Васильевич быйыл барыта 46 хонтуруоллуур бэрэбиэркэни ыыппыт. Ол түмүгүнэн сокуон ирдэбиллэрин кэһии арыллан 18 сокуону кэһээччи административнай эппиэккэ тардыллыбыт. Уопсайа 25 тыһыынча суумалаах араас кээмэйдээх административнай ыстараап түһэриллибит. Маны таһынан дьиикэй кыылы көҥүлэ суох бултааһын иһин 197 тыһыынча 4 мөһөөх солкуобай суумалаах 4 ирдэбил түһэриллибит. Айылҕа уонна биһиги 13 төгүлүн ыытыллар экологическай акция тэрээһиннээхтик ыытыллар, сир, салгын, Бүлүү эбэ күннэригэр ыытыллар тэрээһиннэргэ нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кыттар. Улуустааҕы ис дьыала отделын начальнигынан Андреев Владислав Олегович үлэлиир. Улууска 2019 сыл 10 ыйын түмүгүнэн буруйу сэмэни оҥоруу 0,6 бырыһыанынан аччаабыта бэлиэтэнэр. Ону тэҥэ ыарахан уонна ураты ыарахан буруйу оҥоруу ахсаана 35,9 бырыһыанынан кыччаабыт. 182 регистрацияламмыт буруйтан 25 ыарахан буруй. Оройуоммут иһигэр буруйу оҥоруу таһымын нэһилиэктэринэн көрөр буоллахха, ордук элбэх буруй улуус киинигэр Үөһэ Бүлүү сэлиэнньэтигэр оҥоһуллубут, иккис көрдөрүү Үөдүгэйгэ, үһүс Хороҕо. Атын киһи бас билэр малын-салын утары 55 холуобунай буруй оҥоһуллубут, онтон 46 уоруу. Былырыын 56 буруй оҥоһуллубут, биир сылы аҕыс бырыһыанынан намтааһын баар, ол гынан баран дьиэҕэ сокуоннай суохтук өтөн киирэн халааһын биллэрдик үрдээбит. Быйыл сэттэ, былырыын икки. Киһи олоҕун уонна доруобуйатын утары 67 буруй оҥоһуллубут. Наркотик эргиирин эйгэтигэр биир холуобунай буруй оҥоһуллубут, наркотигы боруобалаан икки киһи административнай эпиэкэ тардыллыбыт. Сокуоннайа суох эриэһиннээх уостаах сааны илдьэ сылдьыы иһин сэттэ буруй регистрацияламмыт. Уопсастыбаннай миэстэҕэ буруйу оҥоруу таһыма 35 сылы 5 бырыһыанынан намтаабыт. Урут сууттана сылдьыбыт дьон буруйу оҥоруута элбээбитэ бэлиэтэммит. Быйыл 97, былырыын 77 этэ. Быйыл 917 административнай буруй булуллубут. 626 киһи уопсастыбаннай миэстэҕэ итирик сылдьан, 14 киһи бытархай күлүгэһэннээһин иһин эппиэтинэскэ тардыллыбыт. Суолга-иискэ саахал тахсыытын таһыма намтаабыт, 12 суол быһылаана оҥоһуллубут, 16 киһи араас өрүттээх эт-хаан эчэйиитин ылбыт, ГАИ сотрудниктарынан 2988 административнай буруй булуллубут. Мантан 136 киһи уруулга итирик туруктаах олорбута көстүбүт. Олохтоох дьаһалталар добровольнай народнай дружиналары тэрийэн күүскэ үлэлэтэллэрэ сокуонунан ирдэнэр. 2014 сыллаахха нэһилиэктэр уонна улуус түмсэн тэрийбит Манчаары оонньууларын өйүүр фонда 2018 сылга үлэтин хайысхатын уларытан, кэҥэтэн, коммерческайа суох улуус социальнай-экономическай сайдыытын өйүүр фонда диэн аатынан салгыы үлэлии сылдьар. Дириэктэр Ченохов Василий Васильевич. Тэрилтэ үс үлэһиттээх, иккитэ Дьокуускай куоракка улуус бэрэстэбиитэлин быһыытынан улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар улахан суолталаах, инники кэскилгэ аналлаах боппуруостары, күннээҕи түбүктэри тутатына быһаарарга үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Тэрилтэ улуус бүттүүнүн олоҕор-дьаһаҕар ураты суолтаны ылар улахан тэрилтэлэргэ чуолаан суолу-ииһи оҥорор, көрөр-харайар Тонго ВВК, Инблавер, тутууннан, дьоҥҥо-сэргэҕэ араас өҥөнү оҥоруунан дьарыктанааччыларга, биирдиилээн урбаанньыттарга эти-үүтү оҥорон таһаарар тыа сирин олохтоохторугар күүс-көмө буолар. Маны таһынан кэммиэрчискэйэ суох тэрилтэ Үөһээ Бүлүү улууһун дьоно-сэргэтэ өрөспүүбүлүкэбит 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн биир дьоһун тэрээһинин, Олоҥхо ыһыаҕын үрдүк таһымҥа ыытарга туһаайан өрөспүүбүлүкэ 100 сылыгар 100 үтүө дьыаланы диэн Быракаан нэһилиэгин олохтоохторун уонна Исидор Никифорович Барахов аатын сүгэр орто оскуола үлэһиттэрин ыҥырыыларын көхтөөхтүк өйүөхтэрэ, улуус сайдыытыгар тус кылааттарын киллэриэхтэрэ диэн эрэнэр. Улуус дьаһалтата 2019 сылга туруоруммут сыалын-соругун сүнньүнэн ситистэ, бэрт элбэх тэрийэр үлэ, тэрээһин ыытылынна. Онно барытыгар Үөһэ Бүлүүлэр биир киһи курдук түмсүүлээхтик кытыннылар, күүс-көмө буоллулар. 2020 сылга уонна онтон салгыы улууспут олоҕо-дьаһаҕа бигэ туруктаах буолуута, үүнүү-сайдыы суолунан иннибит диэки өссө кимиилээхтик барыыбыт, социальнай-экономическай сайдыыбыт былааннарын 2030 сылга дылы ылыммыт стратегиябыт соруктарын толоруу барыта эһигиттэн, хас биирдии улуус олохтооҕуттан тутулуктаах.